Qafar akaakayi mejliseyi leqe hayto dooro dabaanakayi enek hayto taamal liggidakayi namme hayto madabinokko bunih seeqoyi xatruse. Qafar akaakayi mejlisekeyi naharsi afteena massakadale gifti Asiya Kamaalayi xatrusehti tan seeqoloyi ta mejliseh kobodoyi ditali alsakayi 20 naake 3 adqiheyi sabtayroyi qimbisolonumuk kamakka cukkoyi mejlis adoyteyi rakaakayaka diina bobteyi rasikasileyi inki yanihan daqorit soqoltike mejlis afteeneteyi beeraka dabbahanamayi Samral Geytimaanam faddintah tanemi faarmoy xatruse. Mejlisiki leqe hayto dooro dabaanaka inik hayto sanatak namme hayto madabinokko boruhu allinnuh yanama ta daffeena elle gersiisun dicinama, 20 naake 3 ta mejlisiki daffeena cidmo maaxah yanamay 20 naake 1kik cidmisahanama ta yamaateenimih yanam daqoritiltanih rasultanih tani mejlis adoytiti takketal culaanamah yanamay. Ta kobodoloyi sanat 2010ke fire hayto liggidalayi rakaakayalayi tekkehti tan taamah gabbaa cukkoyi sanat 2010ke konoyi liggidih ikraaroyi dayyowile adqukkoyi qambaalan rakaakayakayi mejlis afteenayi massakadale gifti Asiya Kamaalayi abtehti tan yaabalayi ta kobodoloyi sangerrah xukmih budakayi sanat 2010ke fireyihi taamah gabbaacoyi dayyowu wah yanimke rakaakayakayi odit komishiniyi tonnahayi sanat 2010ke fireyi liggidih gabbaacoyi dayyoysakayi mejlis adoytiteyi elle walaloon waanah yanimke tonnah kaadukoyi rakaakayakayi mangaafarretemayi sanat 2010ke fire hayto liggidih abinisoyi ta mejlisileyi dayyosu waytah tanim caddoysakayi tookkalah kaadukoyi rakaakayakayi sanat 2010ke konoyi liggidih baajeteyi ta mejlisileyi dayyowelimi caddose. Ta daffeena harxala dayyowtu waytama, rakaakayaka 2010ke fireyi abbinowtih tan taamomi dayyowelih yanamay 2010ke konoy ikraaro dayyowelih yanamay. Xiggilaka, rakaakayaka singerra xukmih bura, fayyale singerra xukmih bura, sanataka abbinowtih tan riporti dayyoysilih yanamay. Fayyale, rakaakayaka fayyale odit dayyoysilih yanamay. Xiggilaka rakaakayaka mangaafarratima cusubih dissima imayi, edde dissimek lakala ta sanatala riporti ta mejlisil dayyoysilih yanamay. Xiggilaka 2010ke konoyhu rakaakay mejlisi ta rakaakayaka baajat faatixisenonuh yanamay. Rakaakay baajat faatixisenonuh yanamay. Xiggilak gersimtenik kaaduku ta mejlisi kakablilih yanama. Elle xaboloyi massakadale gifti Asiya Kamaalayi xatrusehti tan faarmoloyi mejlis adoyteyi ta kobodotoyi yangaleenih yanin oddoroyi Qafarak caada taybullehti tan weertoyi gaxaanam faddintaamih faarmoyi xatruse. Elle xaboh xatrusahan faarmo, ta mejlisih daffeenah yangaleh yan, miraaxinu takkay, rasiidolla takkay, daqorit soqolti takkay, daqoritik mejlis soqolti takkay, Qafar caadata, Qafar wiilotu gaxihinihi, ta mejlisiki konnabna daxrisaanam faddimtaamih sabbata, ta mejlisi konnabna daxrisuhu le caadata cibnisnamnik faddimtaamih taagaha, tamatiya diggaha yaytinihi, le caadat kaah tamaatininaha, elle xaboh siinih xatrusahan faarmo.